cigarros. Digo, Cerillos. cerillos. Me confundí. Esto No lo hagan menores de edad. Yo ya tengo experiencia. Así que vamos a prender. Por cierto que no te cae el fuego. Puede explotar. Vamos a ver. Para las antorchas. Ah, no tuve tiempo de hacer las antorchas. Aviéntalo ahí. Y vamos a esperar a que prenda. Miren. Miren este cerillo. Forma de sentirte. Con este ya lo voy a sacar. Y con esto No, pues ya no lo uses. Pensé que ibas a usar el encendedor, pero ya usaste los cerillos. y bueno. Algunos de ustedes si ya habrán visto el video anterior que lo hice en la mañana, este día, pues sabrán que yo les dije que iba a ser una foca, bueno, que iba a ser un video de foca. Vamos a prender una super llama. ¡Ayude! Hay un móvil por mí. ¡Lumos! La super flama no la hagan. ¿Me puedo poner pausa para ya no Se puede detener? poner pausa. Ok. Bueno, stop. Suscríbanse al canal de Bueno, después X8 seguimos. Javier. Y van a ver cómo me van a hacer muy pros. Bueno, pues sí. De por sí voy a hacer tutoriales haciendo cosas con madera. Y por cierto, vendar que no le pido. Voy a esperar. Tienes que esperar que prenda, por eso lo puse ahí. Déjalo un rato. Bueno, vamos a esperar a que la antorcha se haga y después vamos a ver. Así Ande. que, mientras tanto, vamos a hacer rituales. Ok, voy a ponerle pausa.